Фарон Уӕрӕсейы президент ӕмӕ нӕ республикӕйы разамынд фӕлхасадмӕ цӕстдарды управленийы специалисттӕн бафӕдзӕхстой скъолаты хъарм хӕринаджы хӕрзхъӕддзинадмӕ цӕст дарын. Федералон ӕмбырдмӕ ныстуаны Владимир Путин бабар кодта ӕппӕт райдиан кълӕсты ахуырдзауты хъарм хӕринагӕй ӕххӕст кӕнын. Уыимӕ йӕ хъуамӕ уыной ныййарджытӕ дӕр. Ахсджиаг у алы кварталы дӕр дзуапдӕттӕг куыст кӕнын. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты активисттӕ бабӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны цалдӕр ахуыргӕнӕндоны. Цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Цыколайы райдиан скъолайы 110 ахуырдзауӕй фылдӕрӕн ӕмбӕлы хъарм хӕринаг. Нӕ бӕстӕйы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ сихортӕ скъоладзаутӕн лӕвар дӕттын райдыдтой фарон. Рацион ис хъӕрхуыпп, дзидзаимӕ конд хӕринӕгтӕ, дыргътӕ ӕмӕ адджинӕгтӕ. Нӕ пъовӕрӕй хъӕбӕр устур боз ан, ӕма мӕнӕ хуӕрунаг бахуӕрӕн, удта рандӕун. Ма хъӕбӕр адгин хуӕрунаг фӕууй. Ӕцӕгӕй ку дзорон, еуӕд уӕхӕн хуӕрунаг некӕми ес. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ абалц кодтой Ӕрӕфы районмӕ. Уым федтой скъолаты хӕрӕндӕтты уавӕртӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой хойрӕгты хӕрзхъӕддзинадмӕ, кӕм цы нывӕрд вӕййынц, уыимӕ ма меню домӕнтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ, уымӕ. Ахсджиаг у, цӕмӕй хӕринаггӕнджытӕ дарой сӕрмагонд ӕрмкъухтӕ, худтӕ ӕмӕ пайда кӕной дезинфекцигӕнӕн фӕрӕзтӕй. Феддӕр нӕмӕ е кӕсалгӕ дӕр, шницельтӕ дӕр фӕууй, алчидӕр нӕмӕ фӕууй. Рӕзӕ, акинак. Дзӕбӕх хуӕрунцӕ нӕ сувӕллӕнттӕ, арфӕ кӕнунцӕ. Афӕдзы райдианы Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ сбӕрӕг кодтой 78 хӕрӕндоны уавӕр. Кӕсынц сыгъдӕгдзинадмӕ ӕмӕ куысты фӕткмӕ. Аиппытӕ вӕййынц алыгъуызон. Сырхдыгур астӕуккаг скъолайы кусджытӕм та уыд курдиат, цӕмӕй куыст рӕвдздӕр цӕуа, уый тыххӕй сӕ хӕрӕндонӕн ракуырдтой цӕлхытимӕ чыргъӕд. Ӕхсӕнадон архайджытӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, цыбыр рӕстӕгмӕ хъӕугӕ кусӕнгарз кӕй самал кӕндзысты, уымӕй. Алцыдӕр дзы ис, иу гыццыл цыдӕр фарстатӕ уыди оборудованимӕ, фӕлӕ уый ӕнцон аразӕн у ӕмӕ йӕ тагъд рӕстӕджы сараздзыстӕм. Хӕринаг кӕнын дзӕбӕх, сывӕллӕттимӕ ныхас кодтам, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕфсӕст сты ӕмӕ ахӕм мониторингтӕ махӕн нӕхи зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕуынц. Ӕртӕ скъолайы дӕр рейды архайджытӕ хорз уавӕрты баййӕфтой. Се ппӕт хӕрӕндӕтты дӕр санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц. Специалисттӕ фиппаинӕгтӕ нӕ фӕбӕрӕг кодтой. Брытъиаты Феликс, Дзукъаты Эллада, Такоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ.